Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku, Vidal de Jesus Lopes, konsidera informasaun ne'ebé virál iha média sosiál kona-ba ema deskoñesidu husi grupu arte marsiais balu buka malu to'o iha ospitál laran, ne'e informasaun falsa. Nia dehan, informasaun husi média sosiál ne'e la loos, tanba iha duni pasiente husi arte marsiais mate, no nia kolega sira mai haree, la'ós mai halo fali konfrontu, tanba Ospitál Nasionál iha ninia regras rasik, ne'ebé hetan apoiu husi PNTL. No Ospitál Nasionál Guido Valadares, HNGV, la iha regras ida atu limita ou kontrola vizitante sira tama sai ospitál, maibé parte ospitál iha regras oras vizita pasiente sira, tuir oráriu ne'ebé iha ona. Situasaun ne'ebé halo ospitál ne'e ema mai barak, relasiona ho pasiente ida mak mate. Nune'e nia kolega sira mak mai. Ne'e husi ita-nia maluk pasiente ne'e husi grupu arte marsiais. Ne'ebé nia, kuandu nia mate ne'e, nia maluk sira, nia kolega sira mai haree nia. La'ós mai halo konfrontu iha ne'ebá lae. Iha ospitál iha seguransa. Iha mós polísia ne'ebá. Ne'ebé halo seguransa ne'e. Seguransa internál, seguransa HNGV nian, no mós apoiu husi PNTL, ne'ebé nia postu ida ne'ebá hodi asegura seguransa. La iha konfrontu. Só ke ema barak demais, ema hanoin halo konfrontu. Informasaun ne'e la loos. Ema mai haree ema nia kolega ida ne'ebé iha mortuáriu. Informasaun ha'u foin konfirma parte seguransa, katak ida-ne'e la loos. Sira mai haree nia kolega ne'ebé mak mate iha mortuáriu. Ne'ebé kareta motór barak demais sirkula ne'ebá. Tanba grupu arte marsiais nia membru ida mak mate, nune'e nia kolega sira mai haree. La'ós mai halo konfrontu. Antisipasaun ba situasaun mak ne'e, nafatin limita movimentu família pasiente ou kolega pasiente sira ne'ebé mai haree, ne'ebé tuir regras ne'ebé, tuir sirkulár ne'ebé sai ne'e vizita ne'e, ema mate ita labele limita. Ema dala ruma bá haree movimentu mate iha mortuáriu ne'e normál. Mas kuandu vizita ba pasiente sira ne'ebé moras ne'e tuir sirkulár ne'e, sirkulár ida fó ne'e, vizita loron ida dala ida de'it, husi 12 meiudia to'o 2 horas da tarde. Mas depois de haree demanda ne'e, 5 horas loraik to'o tuku 9 kalan mós, ami tenta atu limita, mas labele tanba ema barak dala ruma foin sai servisu, sira hakarak bá haree sira-nia maluk pasiente sira moras, ne'e duni ami halo fleksibilidade. Vizita dala rua, husi meiudia, husi 12 horas meiudia to'o 2 horas da tarde. I depois loraik nian ne'e, husi tuku 5 to'o tuku 9 kalan. Ida-ne'e mak akontese. Ne'e la iha regras, tanba ema mate ona, família sira, ou kolega sira, ita la limita ema atu bá haree mate isin ne'e. Importante nafatin tuir regras, labele halo distúrbiu iha ne'ebá, labele prejudika orden públika iha ne'ebá. Ne'ebé movimentu bele la'o nafatin. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.